Assalamualaikum. Halo, jumpa lagi di channel aku. Hari ini saya mau bikin kue bolu pisang kukus ya. Takarannya juga pakai sendok aja. Dan bahan yang harus disiapkan ini ada 4 buah pisang barangan ya. Di sini bisa pakai pisang apa aja, bebas. Nah, ini 11 sendok makan tepung terigu, ada minyak goreng 10 sendok makan. Di sini ada gula pasir, nanti kita pakai 5 sampai 7 sendok makan aja, sesuai selera manisnya. Ini ada 2 butir telur. Ini ada 1 sendok makan susu bubuk, setengah sendok teh garam, dan ini 1 sendok teh baking soda ya. Kita siapkan wadah, kita kupas pisangnya ya. Sampai halus ya. Gula pasir. Di sini kita pakai gula pasir 7 sendok makan ya. 1, 2, 3. Bisa juga tergantung selera, mau manis bisa ditambahin atau bisa dikurangin juga kalau nggak suka manis. Nah, setelah itu kita masukin 2 butir telur, sudah tercampur, kita ambil adonan pisangnya, kita masukkan telurnya, ya. Setelah itu kita aduk. Kita aduk sampai tercampur.
dapur, kita masukkan 10 sendok makan minyak goreng. Siapkan loyang. Ini udah aku taruhin minyak goreng atau margarin ya, sama sedikit terigu biar nanti tidak lengket. Kita kukus. Nah, ini misalnya udah panas. Kita tunggu sampai 25 menit ya. Nah, kita lihat ya, ini udah 25 menit. Buka. Wah. Oke, mari kita angkat. Nah, sudah jadi. Wah, cantik banget. Kita dulu ya. Bismillah. Ya, ya. Kukus pisang. Oke, sudah selesai. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys. Terima kasih. Assalamualaikum.